Mister Ishak tu bishi bia para jokhom hoi kena tai matha te lagise hoile tai yat aise. Etu karne maaf mangi ase. Sob tu tai la message huni sabi de. Ekta kotha koi dibole, apni khan kun bi first te bia comment nokuri jabi. Christian manu khan, Naga manu khan kiman ase, moi la galti feel kuri thaka pra moi apni khan la osor te ekta message ekta janai dibole karne ekta video chutu pra banai dia la ase. Oi, moi bishi galti kurina ase apni khan la age te, moi nubuji kini, najani kini, nubuji kini, etia realize kura pra na, bishi galti kurise hoile bi etia realize kuri ase. Naga manu khan, apni khan la mon te bi bishi hurt kuri thakibo pare. Moi la video pra moi bia bia kotha bi bishi koi dise. Moi la mon te ki aise, etu khan sob share kuri dise. To etu khan sob karne apni la osor te moi, apni khan kiman ase Christian manu khan, etu khan sob la osor te moi maaf mangi ase. Moi bi ekta Muslim background family pra ase. Hoile bi moi tu tate pra jai kene baptisma lua la ase, hoile moi etu he mani ase etia tak bi. To etu pra ami bi aha to ase, apni khan maaf kuri dibo koine, hoile bi moi eman tu bhabna tu kura nai, moi bi enika enika hoi jabo koine na. To moi la galti pra enika hoi ne ase koine moi realize kuri ase na, apni khan la mon te hurt kurina ase koine. Moi apni khan sob ke maaf mangi ase, aru nale apni ke bi maaf mangi ase, apni bi bia napabi. Moi apni jai ja pra gussa uthi kini moi apni ke bi morom kure, 7 years bujise. To gussa uthi kini moi enika enika banai dia la ase, bia bia ki ki khan na. To etu khan sob karne apni la osor te maaf mangi ase koine moi etu janai dia ase de.